Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әурет еді ішіне құлық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, сағылдап, сағым қуған бойың етпе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, оңғақ керме. Жүрегіңе сүңгі де, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме.